Лыхны ақыҭан ииз Уасил Дмитри-иԥа ареволиуциа аидеиақәа дырзықәԥаҩын, иара иеиԥш иҟоу ауаа ирзырҳәоит, змахәҿа ӷәӷәоу бџьар дагаӡом ҳәа. 20 шықәса анихыҵуаз иара далахәын актәи адунеизегьтәи аибашьра. Далан 800-ҩык аԥсуаа рдивизиа. Деибашьуан Австро-Венгриа, Польша, Петроград, Қарҭ, Кишинев уҳәа ицоз ажәыларақәа рҿы, илаԥшҳәааи идыррақәеи ҭбаан. Иԥшьоу Гьаргь иорден хынтә ианаршьахьан, унтер-офицар ҳәа ачын даԥсахахьан. Иакәыб Лакоба еицырдыруа аԥсуа револиуционер Уасил Лакоба димаҭәоуп. Иара уажәы аиқәыршәара даҿуп иабдуи уи ивагылази рҭоурых атәы зҳәо акьыԥхьымҭа. Ашәара закәу издырӡомызт иара. Данеибашьуаз иара актәи адунеитәи аибашьра, хцырак ирҭеит Гьаргь иџьарқәа. Акы медалгьы. Дырхәеит хынтә. Аԥсны аҳақәиҭра, Аԥсны азыҳәан даҿын зегьы иԥсҭазаара. Убри ауп дызҿыз, убри азыҳәангьы дыршьит. Аиҿкаара иман иара аҩныҵҟатәи, аҩныҵҟатәи иман, аҳақәиҭра иман иара. Уасил Лакоба ареволиуциатә гәыԥ Кьараз аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын, дықәԥон аменшевикцәа дырҿагыланы. Далахәын абри актәи, нас, арӷьарахьтәи аколонна ҳәа зырҳәоз, убри дагьеиҳабын. Уагьы дырхәит, Нхыҵ Кавказ дцан, уантәи Аԥсныҟа дхынҳәуеит, егьиуеит. Арахь данаагьы, нас, аменшевикцәа дырҿагылт, аха, нас, 20 шықәса дҭаркын, нас Асовет мчра анышьақәыргыла ашьҭахь доушьҭын. Абри Абхазская кавалерийская бригада ҳәа зырҳәоз, комиссарс даман. Иҳаҩсыз ашәышықәса, 20-тәи ашықәсқәа рзы Уасил Лакоба маӡалатәи ареволиуциатә усурақәа мҩаԥигон. Дыҟан Аԥсны арратә полк еиҳабыс. Асовет Еидгыла аамҭазы аус иухьан амилициа еиҳабыс. Амилициа аиҳабыс дҟарҵаанӡа еиҳабылак аус иуит Гагра қыҭа, Очамчыра, Кодор, Кодорски уезд иахьӡын, Гумистински уезд, Аҟәа ақалақь. Убыс ибзианы ималшәаны аус иуит. Ауаа, ну, илахомзи зегьы анхацәа, ма аԥсыжра, ма, значит, ачара ицон, рыҩнқәа ашәқәа иаанрыжьны, иаартны ицалон, ишәаӡомызт, ахьыҽра ҟамлаӡац. Нас аиҳабысгьы дҟарҵеит. Абрагьцәа драцәажәар илшон иара, абрагьцәа. Џьоукы ԥыҭҩык, ибналамзи еиҳа абрагьцәа, ԥыҭҩык амилициахь иааигеит иара. Илырҵеит, амилициа аусура иалагеит ара. Анаҩс 37-тәи ашықәсқәа раан харада хара идҵаны ддырбандаҩит, дҭакын Қарҭ, уаҟа ауп дахьҭадырхазгьы. Уасил Лакоба еиԥш убасгьы ақырҭқәа иҭадырхеит иҭаацәа, иара иԥшәма ԥҳәыс, иԥа, иашьа. Аҭаацәара рҟынтәи иаанхаз иԥҳа заҵәык лоуп, Иакәыб Лакоба иан. Аԥсны ахақәиҭра зықәԥаҩ Уасил Дмитри-иԥа Лакоба дҭадырхеит 40 шықәса дшырҭагылаз, абҵарамза 1937 шықәсазы. Ихьӡ ахуп Пицундатәи актәи абжьаратә школ, иара убас Аҟәа ақалақь амҩадуқәа руак. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.